Samung dingdung daw, Mandung, Munnaw mare kaw internet line n nga ai majaw, COVID-19 kap ra ana zinli byin ai, lani mi jan wa sai rai tim, mare masha ni kawn ana zinli hte seng nna, machye machyang hpa mung grai n nga shi ai re lam, mare masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Mandung, Munnaw mare hta internet line n lu shi ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa hkrun lam mung grai yak hkak ai majaw, mare kata de kaga shingkam masha ni shang wa ai lam mung n nga ai re majaw, ana zinli hte seng nna hpa mung n chye ai. Miwa mung kaw na byin ai re ngu ai hpe sha chye ai nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Munnaw mare kaw gaw, ta kashin ra ai lam, n-gup magap jai lang ra ai lam, masha hpung chyawm n mai ai, hkrit tsang ra ai baw ana zinli re lam hpa mung n chye ai. Internet line mung n lu ai shara re majaw, manang ni tsun jahta ai kaw na sha, na la lu ai re lam na chye lu ai. Ndai Munnaw mare kaw internet line n lu hkawm sa hkawm wa mung yak hkak ai shara re majaw, mare masha ni hpe COVID-19 ana zinli makawp ninghkap lam hte seng nna, ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam ni mung, grai naw ra nga ai re lam shi saw amun tang madun da ai.